Утюгия Буллуна Фирга Сахасири информационная бири студия Эдуард Трудых. Бүгін үйе мұнатағы алмаз байдақ сирезулелеті үйрілі әттерәнігер видеоконференция нөңе Владимир Путин күтінні. Сақам сирезулбе бірі сүйеғі қамсаған етінен әйір қанны кулуска социальны объекттар тұтулуық тақтыры, чөпчуланы. Джокускайғы ұтчат мұстан сақалы күтталлақ кейнелері көрді санаат астасты. Уе мунатага алмаз байда сирюлети юрюлетере нигер. Бүгүн видеоконференция нүгө Кремльден дойду президент Владимир Путин кытынны. Президент Манна Сербаян туага тахары ал Руса ан дойдуга алмаз промышленнен бир бастын кампанияты буларын бигерге тиген. Үлекемигер ураты болгомта экологияга уонны үлетте дурбайларга урулуктар диенетте. Саңа промышленный участок ал Руса удачнай дагы кая байтар комбинатыттан 710 километр тейчи өлен лугат бар. Бірек бұтынан бұ байда сертен 2-тінші 4-4-2 сылға дейрі сылынайы 3 миллион тонна қая бұрудатын қостуықтырым. Бюджеттен бұ бірекке 5 миллиард сол кубай тұрылынна оттон барыға 110 миллиард келінге болуға. Еті қарчеттан аңара Саха Республикатын бюджетігер кириға. Уважаемый Владимир Владимирович, разрешите запустить Верхнемунское месторождение в промышленную эксплуатацию и осуществить первый промышленный взрыв. Начинайте. Поздравляю вас и желаю вам успехов. Вам и всем работникам вашей компании. Отчугы Ботубия Юрека Хоромни суммата 4 миллиард 617 миллион, Ирелека 1 миллион 610 тысяч сол кубайга тегнеспит. Оттон Бюлюриска Хоромни каждый миллиард доллара сабагланар. Бутунан туста муньяка Илдархан Ихитиндерен турар, онон регион салаячите экология онна айылғаны туханы ойур кайстуты министерстве тигар тақсыбыт Хоромнину толуярга арбитражны сукка билсерге сурдақтаты. Сылас қаллан турырынан жүкускай аллара бесте қайысқанан білігін үс паруым сыджары. Сабағылаған бұытынан бұ субботаға дере аянлықтыры. Оны таңын сүйірбетче салғын обоқтоқ суыдына сырды кемге жону тағылыр. Бүтін Россията Нурот Фуруның ақты бұстары етенна сұруналы ұстары жүкускай көрат мөлтоқ тұруқтақ алжамыт солларын көрділері еттілер. Окудук Манна Жарницкая, Чайковская, Петра Алексеева, Чеченко, Ильменская, Пилотов, Улусалар, онна қатын үректайы шесе кереллер. Бұ соллары коротолоқ тоқтыры Анал Сайка Кирен Коластан талылыр. Бұйылғы сылғы онча Улуса өрімінден ектайын өп қарчы тейбәкке етеніне тұту ұйтылыр кемекілгіғыттын онна ардақ мәйден түетер Улуса көнні. Ол ата 17 километрден 6-тәрі оңғылынны. Келер сылғы улусы ремейнігер балтара миллиард сыл кубай үп көрілінне, маныға 500 миллионы федеральный бюджеттен тұрылынна, онын келер сылғы үлі қамна салғаныға, олырын үліні толыру қайылақ бедерәтчет көстелікден ақтывыстар кепсілдер. Сақым сері сүйбе бірі сүйеға қамсаған етінен әйіл 2019 сылғы қанны кулуска социальный объекттар тұтулуқ тақтыра чөпчуланар. Нұрот күйінен үлені ғытарғы сүйбе үс улус соруқтанан саяпқаны тұту министерстветігер келдер біттен. Бүкіндерге анал қамыға көрін ұрытан бастығы түміктері тағарды. Бір түгінші квадратный метрі еннеғы спорт орығайын тұтан чапшылған нәйлегір Сергек Сейіп. Үлі қамнас үйе жылы қамсағын етінен тегін әтчі барар. Спорт салата нұруаттыр ойнуларын көрсі бүтен мини футбол сұты керселері манна болуқта. Онтон нұруат офсы күйінен аммаға үсі бейін меселек ұйан, күнді ұры сырыпқа керебелет үлген онна культура жеті өранилықта. Именно чужие частицы тутулар объектор кра нехленилах пуннерга олоктохлах тянете ханада того детерге бу инвест программа кирерге олустен грахам болаче онотон бу маннек объектор сел битуралары барам. Тип тап курдук оголах санга тутулары кекелетери намна реми саналарин түмеллер. Үйнер сылга фрунзе нехлегер культура кинин укулатын уру бетунге санга огасадам. Холбан бие социальный объекты сыяпкаларыгар сурибуттар. Қазбидин хедекке
бәді нәлене мұнықта бейгі бұл бейгі тұтылқына дәден. Онтон бұл бағатынан протокол оқылдар. Бұл протокол оқылдығынан документ оқылдар, проектінің сметін документация. Оғынтан еді программа кейбінің кәнінер әттуін бірігінігір аукцион білерілдер. Республикадағы программаға қапсыр бағылақ ұлыс бұйылдағыны баға мәлбәқ. Анал қамығыяға балтырас жүстен ордуқ бірейегі ирденер документы тексерділер. Итінтен біліңеті 6-10-тан тақса саяпқаны талан ұлылар. Проекттар ұрай көсасына экспертиза тересағандар болды бұд. То еқі бейіға басы күтін әттіға безапасына сөтті. Екенен объект тұтылдар объект Оннатан соответственно бюджет хачта бұраш болеген назорым екістіх. Сомағы күйінен жендейер тұтуылар үбәқартшыда үснеманан тұрылығыған. Хотор үйендарға ұрыскоттарын ауған 5 бірігінін республика толуыр. Ондан атыттар қартшытын аңарын бейлері ұғалылар. Арай чөл чеген олықтауық болақтарына бюджеттіріттен 30 бірігін барар. Әйіл бюджетке болағына пака бұл Эти ханга объекторга упкачивок, бо урку билин тутулатур объекторга упкачивар. 200 миллион бар, онна бу билин бу комиссия улетин түмүнен эби упкачиго дүргө биеге тух оорот, олук оорот. Үбілейін татымды болар үлі салғанар. Бұсылғы үтуе жиылы қамсағын итінен 36 социалный тұту оңғылар. Етігінан баран жиылы ақсаныгар болбатақ. Самай сүріне қазбир тұту, бөғы әркеннеқ, өлібет өлеқ болуқтақ. Екатерина Омосова, Павел Пахомов, Илья Лыткин, Амма Чекускай. Бұл сылас күйін тұран едігіне өлірі қойыты аты олды болыр мәңі қаңыласта қоту тұйқа айстығытың кәперетибе бір дилән чағына жонтын ұнақ сүйіні тұттан бетін сығар астан үйелден. Енегеленеға сибеге әттен араз продукцияны атыға бұсталы соқта ара тұрар. Беге ұлыста ұстар бөліп петсалғыр. Жәңілі ұлықтағы Иван Плотников 2 сылағыты бағыны қағайсты өтеремете. Туханнақ сылағы көрілілер ғыраңы күттен, қотын тұттан, әкке дейін әдір сүйіні көрінен жеріктенар. Бұйыл бойынаға 12 төбе сүйіні тұттар бұд. Қотын маған ұлған сүйіге. Құттым бұл тұқ үтті сүйіге. Маладың әкке елмен өлелер бұлан. Бір сыл етебін күстатымын Қоту кәпіретті бұйыл әкі бұланы сәтті 13 тонна болдағыны 51 тонна тұғыр республика үбіттен субсидия көрілібет. Чуға сытырны әлектәттен чағыны оны тәрәхіне қағайсты балары күтары дұғы бардағын, күн бүгін түрден сәтті тоннаны тұтан оларыр. Күнге бігі бұланымыт бойына бұтығыр 10-15 төбеға тие тұтықтақ күттен, білігінгі кәмінгі қолабыра 10-12 төбеға дұлы тұта тұрабыд. Бір төбеға болдағына әкен армаға құттен түнінші құбайғы тие сұрналаны. Убойны сыққа ағыз кейілелер. Білігін әті тұтуы кәмегер әбі үләеттерін аймалаған үләеттерлер. Күннәті бәйелері ғазер масынынан чуғастағы әрген нәхелектерттен сүйіхілері тейін ағылалар. Маттаттан ағалы ұт, бес сүйіхіні ұны балықтақтан үші бес сүйіхі ағалы ұт. Атақ бүгін ағалы ұтты. Сыққа себеғей әті сойуттан әрбәттен іс болтырығын астан өрлен күннәті атыға тағары тұралар. Конечно, мен тұрлалық болады. Суп набордар, полуфабрикаттар, келінен әттер, чөту барының ұрылдыр. Оның қан бар, бұқан да бар, құлы өткелді, қатты да бар, тұл да бар, бұрды бар, бардаманды. Қоту кәперетив оңыран тағары себеғей әт үйт продукциятынан мәңі қаңлас ұлығын асқоларын онына оғыс аттырын қатшиен оларыр. Биола чулан олар бұд, месной продукциятын полныс чула бұд, олынна керер әт, әна қаты, үйерақ сыл бұдын сағына бардын оны ғейбет. Хәп онына молочканы, йогурт, сливки, молоко. Түңілітағы бойынай сұйақ әргетчі сыл ұстата әт продукциятын бұспаққа тағары тұрар. Оның нәхелейіне себеге яғынан толыру қатшылдан оларар. Вячеслав Санников, мәңе қаңылас, Түңілі. Сағасырына аты қайыстытын Сударсуын Академия тігір. Кәлінгі кәміңе саңа кербет ердевілінен цифровой экономика ден ұлақанын бір ғырамыға олығыран Академия әннекі сайдыдың бұланын сағылан саңырдан беддилер. Әргіз Давыдов салғыр. Академияға бастатын тұран науқа егетігер ұлақан болғымдан ұғырырға сыл сұрық тұрордылар. Бұл сылға академия хенен ортаналы өріққі ғата арылынна. Дағатан әттіққа манда студион бакалавыры рәдетігер болбаққа персоналы ортайдаға ме өрінер күйіқтанна. Неге стратегическай деққаду сыл бұд хада чабыт бігене. Бұл тұй қайысты ода қайдақ барыстақ салаға болары.
болар ден бапуруху бәйбетер тұрыр намытта, болуқтақ ден хылғадача тұрыр намытта, онын үлілі бет, онын үлілі ақпет. Аспыт неделяға Елдар Ханай, Сен Николаев студионлары, преподавателлері, онын ректоры күтті көрісті. Манна академия Никис Айдар Буланын күтті білісті, онына саңа сыйлы сұруғы тұрырды. Эге бәйгіт. Әлбәк қамнанын ұрықтақыт, әлбәк прорывной идеялардақ бұлықтақыт. Оны ұлыған болғамтану технологияға ұрын деді. Аға, техника, технология сайдытығыр. Тойтаққына білген инженерный технология, информационный технология, цифровой технология, үрдәғын үрді білге тұрды дейір. Ол еген еге оны сөпті бігендіренгет, өрәққыт программатын, науқағыт проекттарын оны сығырыз ұтанғыт үлелән деді. Тыға хайстуатын академияты кетігінші хүрбет өт сылғадері студион контингенін алтанғар тығынші местеға тие қаңатар бұланнақ. Олыр істерігер үст тығынші студион кәтіқтен өрінектері. Онтан академия қаңаластағы филиалығыр 510 студион ошынай формаға өрінектері. Эргиз Давыдов, Семен Семенов, Сақат Левинета, Джакускай. Бүгін сурда тылбашыттыр иделі күндерін белетілдер. Бұ ұстық опсыстыға ерденілдер иделерттен бидестері. Күн бүгін істебе жонақ саны республика дүнен ұлақан кейіні оғыны қабан тұран тұғынчатан атақ сағатыңдер. Оныға Джакускайға түйет әрі сурда тылбашыт бар. Улыстарға соғын кәреді. Екілі бір үкі өпуғы тағар бұпыт сұрды переводчик дейіне. Бұл бітер-біттері үкі ғылы беріненнер, ғоншағы, онына олынене мен бір өпус тақы бұта. Ол өпусниктар бұт, ол қиян үлі аустройскім маттар. Потому что вакансия ола хуаққата, қол бір тәрілтелерге тем фытсыға, суд, инін тәрілтелерге күрутын нада болалар сұрды переводчиктар. Арға дойдулардан келенге сылырға келбет үксін оғы өтчат белиеттер Хэллоуин күнігер анана Россия Министурия музейге сақылы құттал жанрда кинелері көрдөрі сана атастығыты болды. Манна бұ жанр туақтын өске әбетен сақын ұрутуға итчілақ абағалақ түбелтелер өддөбілдерін онына арғаңы еліңі дойдулардан туақ ұратылақтырын ұрыттылар, самай құттылақ хоррор персонажты тұстарынан кепсеттілер. Кинелер күніс үз шастан тоқтылы соқ көңілер. Ужастары туман болып бұл таптал денекер бүді, сәтті әхір денекер бүді, анна бұл алсайын денекер әргілді. Атын хаос эмоция болар хэм бейір. Кейі спокойын науран көббет. Бейгі бүгінгі соның мөт етендік, әтенге болуң, көрсі қадерім.